Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла массеран. Тахана вай 21-гӀа асран беттан 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити YouTube чохь ду, ю вай эфир, TikTok чохь ю вай эфир юьйцуш. Ша вега марша вогӀийла, лайкаш йиттае, комментареш язъе, вай стриман ссылка социальный сеташ чохь массанхьа шайн аьтту болчо яржае. Марша вогӀийла, Хьамзат, Мавидин, Довиле, ва алайкум ассалам, всех вас. Ша вега марша вогӀийла. Стрим на чеченском языке сегодня. Друзья, напоминаю ещё раз. Так. Вайна ма-хаъара, Украинехь гуьйцуш усиленно де мел долу чӀагӀлуш тӀом бу, хӀокху дийношкахь 400, 500 сов вийна хӀокху дӀадаханчу суткехь. Дукха гӀазкхий бойуш бу, ас мел вийна иза важа дуьйцур дац, потеряш хуьлучаьрга хьаьжча иштта цхьа юкъахь лаьтташ ю, цхьа эхь де аьлла дукха яц потеряш. Массо а агӀор украинаш чу татбелла шайга оборона, хада луччахь, и хадеш, шайга хиг деш бохкуш бу. Церан Дала аьтту бойла эр ду вай, муьжге гӀазкхий эшалц. Дала эша. Кхузахь цхьа хаттар, цхьа хаам бу соьга баийтина. Цундела оцунах эр ду ас, соьга цхьа претензи яц, цхьанний Гадаев Мухьаммадех лаьцна. Я Гадаев Мухьаммаде яц соьга претензи, ша хӀинца цӀа волуш цара, и ца яхь, хӀинца Гадаев Мухьаммадех лаьцна аьлла, цхьацца даийтина хабар ду соьга. Я цуьнан гергарчашна яц, я церан хила меттиг бац, хӀунда аьлча ас цкъа цхьа а гӀо болх бина бац Гадаевна, я цу Мухьаммадина, я цхьана сагна, я цхьаннина тӀекхайкхина вац со. ГӀазкхашца воцучун тӀекхойкхур волуш, я цаьрца гӀазкхашца воцучун цхьа а зе, гӀо болх бийр болуш вац. Со нохчашна гӀо дан араваьлла лелаш саг ву. Нохчашна зе ца дан, зе ца хуьлуьйтуш агӀо бен дийр долуш а вац, сайна зе дина. Цундела хьал цхьаммо цхьа элари, багӀари бохург дац кхузахь дерг. Просто хьалха Темишев бохуш вара-кх цхьа накъост. Темишев. Темишев вара бохуш ву-кх со иза. Фамилия путать ю ас, цхьа шиъ ву-кх, цхьа ши персонаж ву-кх цу чохь. Охьахиъна иштта. ХӀунда дира ахь и, хӀунда элира ахь иза? Мухьаммадин хӀинца эхь де зе ма ду бохуш дац. Иштта цхьа къамелаш деш. Иза цу хенахь Мухьаммад Гадаевга кху Европера аравоккхуш хенахь, цунна депорт еш хенахь, цунна наха заявленеш делла, тайп-тайпана болу кхузахь наха заявленеш делла, иза аравоккхуш хенахь, на смерть и дӀавохуьйтуш, на пытки дийна висина иза, ну, на вероятную смерть и дӀавохуьйтуш хенахь, бина болгӀагӀа отвлекающий яра сох лаьцна еш ерг. Цара мел дийцинарг. Абдурахмановс яра, ацар шолгӀачу и Темишев ву, и мила ву, и цо дина долу къамел дара. И хӀунда элира ахь уьш? Аьлла ца бохуш, и хӀунда дина я иза ца бохуш, вай, хьо юрист ма вара, хьо хьуна ца хаьара и бохуш, дац цхьа усал цхьа къамелаш дара деш, цхьа суна тӀехь дита хеташ. Йо, цул тӀаьхьа дӀадаьлча ма, и хӀума дӀа гена даьллачул тӀаьхьа, цхьаммо уже къестийна ма дац и, хӀунда аьлча Гадаеверг соьга претензеш яцахь, церан и соьга хуьлийла а дац, я а яц, я цкъа а хьахийна а дац. И уже важно дац. Цу хенахь Мухьаммадин, и хьан дина, мила ву Мухьаммадин, гӀо болх беш верг аьлла, цу тӀе кхайкха доладелча хьана, цу меттехь уьйш дара и суна тӀе таттар. Ас цигахь аьлларг Мухьаммад соьга ша тӀом бина ву, ну, суна интересно дац, суна хьуна йина йолу пыткаш интересно ду, и хаа лаьа суна, тӀом бара иза важа бала бац, цо бина ца бина ца хаьа суна аьлла, юха айса аьлларг делахь, уьш дац ца го тӀом бина баха. Амма и Мухьаммадс массанхьа дуьйцуш дара, ша тӀом бина ву, ша тӀемало хилла ву. Юха ша чу валле Мухьаммадса Кавказ.Реалиин елла чохь воллуш, елла ю бохуш ву-кх со цо интервью шена, депорт ца яйта, ша иза шена кхерам бу, ша тӀом бина ву бохуш, цо и дийцина, и дийцинеш ша дӀавелара иза. И дӀавелара. Цундела сан цхьанне хьала оправдываться дан цхьа хӀума дац шуна цу хӀуманах дерг. Просто и кхаьа лелийнарг юха суна и цхьацца болу нах цхьа хӀума ца хилча санна, цхьа хӀума шайна, шайн цхьа хӀума ца хууш санна, я цхьа хӀума доцуш санна, ваша, хӀора нах эхь доцуш нах бу ваша. Ю, иштта цхьа юххе баккха гӀерташ, цхьа хӀума ала гӀерташ, цхьа хӀумаш леладо хӀара. Иза хир доцуш ду шуна. Делан къинхетамца. Дуккха а хӀумаш хьа а делла, дуккха а хӀумаш довза а довзана, тӀаккха и довзаре терра, вай соответственно решение хир ю шуна. А то, что там и Мухьаммад бохург цхьаъ, ам иза-м цхьа хӀума бен дац цара и суна харц кхуллуш дерг. Уьш дукха ма дуй. Просто хӀинца ахьа сайга яздина дела, хьуна жоп луш ву со. Дукха ма дуй цара и суна дуьйца, дехьара, сехьара, тӀаккха муха ю церан Ӏедал, муха ду, оцу спецслужбаши, гӀазкхи спецслужбаши, тӀаккха кхечу спецслужбаши, тӀаккха лицемерши, подлециши. Хьоьга нийса ца олу, хӀинца, например, и Асланна мостагӀа ву я боьха саг ву, я там вон саг ву ца олу. Хьуна иштта гондахь, иштта факташ йоьхку, хьо хьо цу тӀе ван везаш, цу ойлан. Иштта деш ду иза. Иза Дудаевна лелийна, иза Басаевна лелийна, иза Гилаевна лелийна, и массарна лелош церан трюк ю иза. Хьо хьо вогӀу ойлан тӀе, делахь ма вон саг ву-кх и Дудаев, я и вон саг ву-кх и кхин верг олу. ТӀаккха хьо цу ойлан тӀе веача хенахь, и хьан ойла хьоьгара дӀа ца йолу. Хьуна нагахь санна хӀинца ас олу-кх, и саг вон ву. 10 шо даьллачул тӀаьхьа. Ну, и сох тийша-кх, допустим. Со и вон ву аьлла, ас и аьлла аьлла. 10 шо даьллачул тӀаьхьа. Ас и дийцинарг харц хилийла, я со вон саг хуьлийла, я со цхьа боьха саг хуьлийла аьлла. И хӀума шена тусаделча, цу хӀуманах ойла хуьйцу цо. ХӀунда аьлча цуьнан мнение яц, ас шега дӀааьлла, сох тийша а теш мнение ю цо юьйцуш ерг. Нагахь санна, источник информации, со в данном случае вай вийча, иза гӀо хуьлий, тӀаккха оцунах дойцу цуьнан хӀума. Амма ас цуьнга нийса и гӀо ву ца олуш, сайгара и дӀа а ца олуш, ас дехьаш, сехьаш иштта цхьа факташ яьлла йо сан иза бохуш, фальсификация фактов олу цунах. Фальсификация еш, ас подтасовка еш, ас цунна, ас ша цу ойлан тӀе ваийтча, со мел вон хила, со велча, хӀуъа сох хилча, ши ойлан тӀехь убеждённый хир ву и. ХӀунда аьлча ша кхетта и цу хӀуманах. Ша кхетта долу хӀуманах чӀогӀа тийша саг. Иштта психологи ю иштта лелош, приёмаш ю иштта лелош. Цу хенахь цара йина йолу и трюк а цхьаьна йинера иза, Мухьаммад дӀавеллачу хенахь. ХӀунда аьлча сан Мухьаммадца хилла цхьа абсолютно дов, конфликт хӀума яцара, ас и сайн стрим чохь и элира-кх, цо ша тӀом бина ву, ну, цо хӀун дийцара Мухьаммад дӀаваллара и шадерг дуьйцуш, сайн муха вайзнийра, мичара вайзнийра аьлла, схьавеш. Ша тӀом бина ву ша, бохуш иштта хӀума дуьйцуш вара иза, но суна интересно, хьо кароч хьайна йина пыткаш, со правозащитник ву, и ду суна интересно аьлла йира ас цуьнга. ВакъиӀа декар. И хилла чохь ваьллина за это. Не просто Кавказ.Реалиино яздина иза. За пособничество, за участие в незаконных вооружённых формированиях. Чохь ваьллина, хан яьккхина саг хилла иза. Юха ара а ваьлла, цхьана агӀо цигара кӀелхьара ваьлла хьавеана саг вара иза. Иштта кхаьа леладо аьлла гӀерта со. Иза-м эпизод бен яц. Кхин а цхьа эпизод ю кхузахь. Эпизод яц, йоккха, иза-м трагеди ю иза. Вай эпизод аьлла, вай иштта хӀума дийцарх. Йоккха трагеди ю, нахана хуьлуш ерг, семьяна хуьлуш ерг, яккхий трагедеш ю уьш. Яккхий трагедеш. ТӀаккха чӀогӀа хӀилланций, профессиональный ала мегар ду-кх цара беш болу болх. Кхузара системано болх муха бо а хууш, нах чубухкуьйту цара. Кхузара система лееш, подставить веш саг, а вай нохчий чӀогӀа тийша вай, наивный ду вай, доверчивый ду вай, вай къамел дича, вай хаза къамел дича, тийша вай дац. ТӀаккха иштта нах чубихкийтина, чуваллийтина саг хаьа суна. Цунах Дала мукъалахь йисте йийр ю. Иштта белхаш бо вайна хаа деза, цара иштта белхаш бо я хаа деза вай, тӀаккха оцу тӀехь сема хила а деза-кх вай. Ну ладно, оцу тӀера дальше дӀадоьлхур вай. Ва алейкум ассалам, ша ве керла чу мел веанарг марша а вогӀийла шу, нохчий Самур, Леди, Эд Мамедов, салам, Эд, всех приветствую. Так. Так, 15 соьмнах берш хьан чу баьккхина. Ва алейкум салам, вайнах, нохчий шаьрга марша вогӀийла шу. ХӀара 15-рублёвыйнаш чу баьккхина, хьош хилла цаьрга, вайнах. А тӀуьсти хӀума толахь царна. Левый хӀума язъеш хилахь. Так, собар ду. Собар дела, собар дела. Комментарийш йийша сайн атта хилийта. Иштта дийр ду вай. Так. Поехали, дела. Так, здравствуйте, Мария, Мари. У нас стрим на чеченском языке, поэтому приходите в пятницу в это же время. Ну скажи тогда, кому можно верить? Ас аьлла ма ца деза вай, кому можно верить? Хьо хьайна хаа ма деза хьуна, кому верить? В себя верь, в себя, хьайх теша, кхин цхьанне а ма теша. Разобраться де, ладогӀа, наха хӀун дуьйцу хьажа, Ӏамавеш, вавеш ма ву кху дуьнен чохь. ТӀаккха наха иштта лебеш хилча, Ӏама ма дезий вай ле ца дайта, цкъа а левича, шозза левича, иттаза левича, цкъа мацца а кхета ма дезий вай, вай Ӏехадара, вай ледара. Цундела Ӏедал мила ду боху ахь вай, например, Ӏедал гӀазкхашна дохка а делла доцуш долу. Иштта ас хьоьга хаттар дахь, кому верить? Ас хьоьга алахь, себе эр ду хьуна, Ӏедал вай гӀазкхаша дохаделла а доцуш, независимый Ӏедал ду вай боху ахь, дукха-дукха иштта адам, дукха-дукха вай, ша, дукха-дукха просто иштта адам. Цхьа проблема ю, и нах просто боккъала а гӀазкхашийн врагиш бу, цундела царна массо а агӀо репрессеш ю, цӀера гергарчу нахана ю, кхечу агӀо ю. Вуьшта вай Ӏедал лаьттарг Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия в лице Ахьяда Закаева, Аллы Дудаевой, Муса Таипова и других. И других. Ахмед Закаев не представляет чеченский народ и не является легитимным, и не является объективным, и нохчийн къоман дуьхьа къахьоьгуш вац иза. Это я могу со всей уверенностью сказать. Салам маршалла ду массо а кхетам болу нохчичуьнга. Делера салам маршалла. Аса могуш-маьрша лело Дала собар лойла хьуна. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Дала сий дойла. Ва алейкум ассалам, Руслан. Цундела иштта ду шуна. ТӀаккха хӀинца вай цӀахь мобилизацеш еш нах дӀабуьгуш бу. И мобилизацеш, мобилизаци йо бохуш, цхьа бахьана хьовзадо вай. ТӀаккха саг хьа а лоций, хӀинца там, не знаю, пет яьккхина цо, я там таблетка кхаьллина цо, я цхьана косяк везна цо, хьа а лоций дӀавуьгу. Уголовный дело до. ТӀаккха уголовный дело ца дойтуш, хӀинца цара хьо тӀам тӀе вуьгу ца олу, балха аравала неведомственный. Я хӀун яа динчуьнга цхьа а хӀума дан а ца деза, просто хьайн алапа а долуш вехар ву хьо олу. И хьалха ахча а луш, хьаоьцура цара шайцига, хӀинца чу ца вулларг хьаоьцу. Фактически шантаж ю иза. Цундела чӀогӀа вон хьал ду, нохчийн къам кхерийна а ду, Ӏадийна а ду, амма къардина дац, къарлур а дац нохчийн къам. Тахана иштта нисделла хӀара, хийла нисделла хӀара нохчийн къоман исторехь. Иштта цхьа подполье ваха везаш. Цундела хӀинца иштта хьал ду нохчашкахь дерг, дагар ма хаийта нохчашка боху ас, шайн дагар ма хаийта, шайн аьлла уьш и Ахмат Сийлас баха, шайн баха дезарг баха, дагар ма хаийта-кх. Дагар хаийтина, вай хьалагӀоттина, вай хӀара дина, важа дина бохуш, вай дуьххьара мобилизаци еш цхьа жима адам, метта зударий, метта бойр бацара теша аьлла, надежда йолуш, гӀалатан кхайкхам бира. Кхин аца тӀехь ас кхин кхайкхам ца бо шуна, саьссо Нохчийчу а вахана ас и кхайкхам ца бахьа, кхуза а хиъна ас кхайкхам бийр бац цхьаьннига а, амма заложникехь волу сага ларвала веза аьлла хета суна. Цигахь и служить деш бу бохуш болу, гӀаьскхашна тӀе болх беш болуш нах буй. Хила йиш ма яц и шу шаверг а, нохчийн къомах дог ца лозуш, вообще бен ца йиташ, кегий нах ма хир дуй шуна, кегий нах ма дуй шу дукха дерш, керла тӀеэцна, дукха хӀумаш ца хууш, ца девзаш. Хотя сам поступок цига вахар уже морально-нравственном воспитании хуьлу. Но суна, например, нах бойзар, вай агӀо болуш хила болу нах, церан доьзал хьала ма кхиънехьа, ну, пойду-ка я аьлла, шен цига балхо меттигаш бу. Цундела чохь хӀуъа делахь а тахана саго ша принимать до решение. Цундела ша жоп дала дезар ду цо. Но цхьа жимма а шайн кийрахь дог дерг а, цхьа жимма а нохчийн къомаца лазам берг а на 100% шайга бохург кхочуш ца дан йиш ма ю шу, саботаж я, там явно зе дан ца вахьа а дац, хотя бы иштта цхьа хӀумаш леладан. ХӀунда аьлча шу уггара а вай боьха мостагӀчун, уггара а вай варий дай байина болу мостагӀчун тӀе болх беш ду шу. Да, иштта зама а ю, коммунисташ болчу хенахь, Казахстанера цӀа даьхкинчу хенахь, белхаш а бина, кхин а хилла, важа а хилла. Но хӀинца кхин ду хьал. Вай уже пачхьалкх яра, вай уже леташ а дара, вай уже дуккха хӀума дина а дара, шиъ президент хаьржинийра. Цул тӀаьхьа уьш байча дӀахӀиттина нах бара президент метта. Цундела и дицдала йиш йолуш, иштта просто так, ну, подумаешь, сила, ага, право сильного дац кху дуьнен чохь дерг. НицӀ яц бакъо. Бакъонехь бу ницкъ. Бакъонехь бу ницкъ. Хан это временно. Временно. Валлахь. Так, хьовсий вай кхузара. И Закаев, хӀинца нохчийн къоман дика болх бан лелаш ву моьттуш нах бисина, Аслан. Бисина, конечно, бисина. Бисина хаьий шуна, СС? ХӀунда бисина хаьий шуна? Вайгахь дӀалуш кӀезиг информаци йолу дела вай къоме. Тахана со лично цу сеташ кхаьчча ву церан, тӀаккха айса лелош дерг бакъвала айса нахана гӀо до моьттуш ву, лела ма вуй со. ТӀаккха болх вай кӀезиг бар ду, нах дӀа ца бовзийтар ду. Тахана эца вай президиуме цхьаъ-шиъ саг ву и яздеш, дуьйцуш. Кхин саг а вац, дуьйцуш вац, кхайкхеш вац. А мел дукха нах лебина, мел дукха нах кхиссана, мел дукха нахана хӀумаш хилла иштта юкъехь. Уьш дуьйцуш дац, уьш хоуьйтуш дац, кхайкхадеш дац. Суна ца и хӀунда ца до аша, нохчий? ТӀом бан а майра ду шу, дала а майра ду шу. О, и шайна и хӀума хьатусаделлачу хенахь, хӀара саг, хӀара ямарт ву, хӀара кхераме ву. Окхо тахана суна бинехь тешнабехк шуна а бийр бу аьлла, дӀаолуш ца хуьлу иза. Ткъа муха нисло и тӀаккха? Дала а тӀемаш беш, тӀера меженаш дӀа а оьгӀуьйтуш дац, ла а леш, чуьра нах бойуьйтуш, леладехь вай, а и хӀума тӀеӀоттаделлачу хенахь, дӀаяккха а Дала нисйир дара иза-м. Я хӀунда доказать дан дезий, хӀара дан дезий. Доказательстваш я ма ю шорта шуьгахь массаьрга а, суьйга уже ма елла, масийтта доказательств, просто аса кхайкхинчул тӀе. Сайн йоцу доказательств, хьалха хилла йолу доказательств йоцурш а ца дуьйцу кхин, суна ца хаьа. Дала диканиг дойла кхунах. Никто не старается ради народа, старается ради своей выгоды. Совершенно верно. Валла, ма хаьтта, цу цӀа волчу хӀуъа дийча, церан бехк бац. Дац, вай а хӀинца цхьа цумаш дуьйцу, хьалагӀатта деза, къам хьалагӀатта деза, вай цхьа революци йийр ю, вай кхузара хӀинца эскарш чудохуьйтар ду бохуш. Иза массарна а выгодно хӀума ду иза. Массарна а выгодно хӀума ду иза. Вай гӀовта а гӀойтан, цхьа жиммал Украинин тӀера бала дӀа юхаэцар. Ну, вайгахь и бала болуш хенахь, вайна цхьаммо гӀо ца деш хенахь, сага ма вацара и гӀаьскхашкара и бала шайна жима дӀаузуш. Оцу Украинехь хаа ма хаьара нахана, Сашка Белый вара, кхин а вара, царна хаа ма хаьара шайна уьш чубогӀур буй. Импери Чечнехь, Нохчийчохь сацеш ву ша ма баьхьара Сашко Белыйс, хӀунда аьлча цул тӀаьхьа Украине йогӀур ю иза. Гуьржашна ма хаьара иза. Да, гуьржаша цхьа жима цхьа бахьанаш лелийра, бакъдерг дийцича, гуьржаша дика гӀо дира, надо признавать, Саакашвилис цхьацца палбира, кхин хилира, и хӀумаш луьста дезар ду. Вуьшта вай тахана цхьа сага дийна вита хьовса деза вай, кӀелхьарваккха хьовса деза вай. Тоьар ду, тоьар ду, дика тӀемаш бира, дуккха юха а латта а бира гӀаьскхи, Украиниг чу садаийтан, Западиг чу садаийтан, дика чӀагӀбалийтан, шайн ахча а даккхийтан вай цаьрга, пока вай дойушехь, вайх, вай дӀа а луш, вай обменивать беш, Украина ма ю Ӏийнарг, СБУ ма ю Ӏийнарг. Цу СБУ хӀинца а болх беш ма бу и нах. ХӀинца а цу юкъахь бохкуш ма бу, вай сдавать бинарш. Украинера тӀемало ма бара вай цӀа, вайна дуьхьал тӀемаш бан. ЭгӀитана, дукха хӀумаш ма ду цигахь, лётчикаш берш, кхин берш, кхин берш, дукха моменташ ю цигахь. Цундела вай Россин дуьхьал ду, Россин дуьхьал ца хила вай йиш яц, вайна лиъна дела, да, вай хьердолу нах дац, ядерный держава йолуш, 50 миллион сов адам долуш йолу пачхьалкхана дуьхьал хӀиттина лета а, дала а вай Ӏовдал ма дацари вай. Амма вай пачхьалкх, вай хӀума лар ца йича, вай дойр дац, вай къам а, вай пачхьалкх ялахь, нагахь санна. Цундела таханлерчу дийнахь вай дийна диса хьовса дезаш ду. Всё, и задача номер один ю. Вай массаьрца а цхьаьна ду, дуьненца а ду вай, Украиница а ду вай, Западица а ду вай, массо а кху дуьнен чохь гӀаьскхашна дуьхьал мел волчуьнца вай чӀогӀа дуьхьал ду-кх вай. Но хӀораммо ший-шийга, вайгахь опыт ю, вайгахь знанеш ю. И опыт, и знание лур ю-кх вай. Опыт и знание тахана дорогого стоит. Олу-кх, дукха мах болуш хӀума ду иза. Цундела опыт, знанеш лур ю вай. А кхин тӀемаш бай, хьала армеш гуллиний, хӀара дийр ду, и Нохчийчуьра дов дан дойту, тӀемаш ца беш. ХӀинца Украинахь а даьккхина, хӀинца кхузахь арми вовшах а тоьхна тӀом бийр бу боху. Иза лартӀехь дац. Закаевн гондахь ву-кх цхьа накъост. Цо боху ша Дудаевца эгӀанийра, ша как будто цхьа воккха ша цхьа хьаькам волуш санна. Дуьйцу цо и дийцам цу хенахь. ГӀаьскхаш арабовлуш хенахь, шен 92-чу шарахь, 92-й годехь шаьш эскар арадоккхуш хенахь, и эскар герз вайн Нохчийчохь дисар бахьана долуша, ша чӀогӀа иштта правозащита, и хӀуманца чӀогӀа дагца близкий ду суна, цундела тӀом хир бу кхунах аьлла, ша чӀогӀа Дудаевца эгӀара цу тӀехула боху. ХӀинца постгеноцидный шен цхьа бакъо йоцуш дисина лаьтташ долу вай къам, цхьа бакъо яц вай Нохчийчохь. Загранпаспорт хьаэца йиш яц вай, суде а вахана, хьайн кхелехь хьайн хӀума нисдан а йиш яц цхьа. Хьайна зен дина волу сотрудник, оккупационный сотрудник, цунна заявление дала йиш яц цхьа. Цхьа бакъо яц Нохчийчун. Просто эца машина дӀаваха йиш ю, цуьнан хьава йиш ю. Сацаваллалц, сацавахь, цига штраф яла еза, взятка яла еза, цуьнан цхьа дан деза. Шен тахана чуьра дӀа а вигина саг вийчу хенахь, пытать вичу хенахь, хьийзичу хенахь, хӀума дан йиш яц Нохчийчун, тӀаккха кхин хӀун бакъонаш ю? Оцу бакъонашца, оццул кӀелдисина, гӀелдина долу къомаца вай хӀинца тӀом бан беза. ДӀа а хӀоьттина хӀинца Украина. Вай Нохчийчохь ма бара шен да вала велла бисарг и тӀом. Вай цунах дойту хьан дуьйла аьлча, Масхадовс цӀа дуьйла дезертираш ду аьлча, вай ша вега а дӀа а ца вуьйцуш, Ӏийна ма ву цига. ХӀинца дӀа а дахана, хьалгулдала деза вай, тӀелатта деза вай, бохуш. Иштта деш ца хуьлу. Ас буьйцург Закаев, цуьнан го бу и сказкаш дуьйцуш, нах Ӏехош лелаш берш. Так. И украинцы против нас воевали. Воевали, это правда. Ва алейкум ассалам, Расул. Ассаламу алейкум, Асан, скажи, пожалуйста. Ва алейкум ассалам. И мила ву теша, вуьйцуш верг? Придёт время, все ответят за содеянное. Ответить дийр дац шуна вай ца дайтахь. Кхийтий шу, вай просто, Басаевс элира-кх, хьалха Хаджа Насреддиниг хаьттина, а долго ждать перемен аьлча. Долго, если ждать. Цхьаммо ответить дийр дац шу, ответить ца дан гӀерташ, цара ца беш болх бац шуна. Цара ца хьийзадеш, цара ца деш хӀума дац шуна. Сийна цӀе латеш боху, кхеро цара, кхерамаш цара туьйсу, бойъу цара, бойъу нах, хӀинца мелла а ограниченный болуш, хӀинца уже пропаганда. И всё это время вай дойуш хенахь, кхерадеш хенахь, чудухкуш хенахь, ийдеш хенахь, ахчанца, кхин вуьшта а шаьш хӀума леладеш, пропаганда сацийна яц. Пропаганда сацийна яц. Цундела работа ведётся, шайн ответственность кӀелхьарболу цара болх беш бу шуна, хӀунда аьлча уьш заинтересованы бу. Они хотят остаться на свободе и живых, дуьйн. Так, Аслан, 20 шарахь тӀелата йиш йоцуш висина хилла и миска Заки. Да. Да. Так, хӀара цхьа провокатор ву, кху чу веана, тергал ца веш, вуьтур вай. Так, хӀара пхийттаза берш ма буй. Ва алейкум ассалам, Инберили. Суна ца хаьа и дийна ву вац. Адам Делимханов, и дийна ву вац, суна ца хаьа хьуна. Дийна вуй, ваций бохуш хабарш дуьйцу, но и дийна валахь, цхьа теори ю сан, цхьа верси ю сан, чему это идёт. Дийна вацахь, тӀаккха и верси иштта чӀогӀа ца хуьлу сан, бу подтверждение чӀогӀа ца хуьлу цуьнан. Цундела жима собар дийр ду вай, суна ца хаьа шуна дийна ву вац. Вийний, лазийний, дӀаваьккхиний боху шуна массарна хезар кхин. ХӀара Хамас бохуш верг ву. Хамас, хьажа, Хамас террористический группировка ю. Франци байракх а хӀоттийна, Хамас аьлла шена цӀе тиллина укхо. Демократи хилча, къаркъа мала мегий боху кхо. Ахь шен бала бег ма дуьйцу хӀораммо, къаркъа дийца цунна. Дера, хьайна лаахь демократи ялахь, яцахь а, мала мегаш ду Хамас. Просто и террорист чун хӀиттабина ала. Хамас террористический организаци ца хууш ву. Ау шабеш 15 юннах беш, чу баьккхина, аз забар ю боху. Забарам а юй хаьара суна. Просто кхин дийца хӀума дац, я чу а ваьлла, аса юьйцуш йолу тема серьёзный хӀума дуьйцуш волу хӀума, иза битдар бен кхин хьан болх бац, суна хаьа. Просто Франци а хиъна, Хамас хьайн цӀе тиллар хӀун бахьана ду, и аьлла, и хӀунда эцна ахь? Хамас за Путина, совершенно верно. Уьш буй хууш бу палестинский террорист, ша берш цу Хамасера, Хизбаллари, цигара шайн цӀераш текхна бохуш. Просто хьо хӀун болх беш ву аьлла? Это жижей Хамас боху. Иш-м дуьйцура ас. Хамас хӀун ю ца хууш ма дац вай. Закаевара кер вагӀахь по шариату корта боккхар бу ахь. Чечен демократ. Боккхарам бара цара. Шайга баккхабеллачу дукха гӀайр яра цара баьккхина. Когда на русском будешь говорить? В пятницу в это же время. В пятницу приходите, пожалуйста. Это диджей Хамас ву бо. Мила хӀума дийца карадоккху шуна, я АллахӀ Дела. Иштта цхьа мутный хӀумаш ду хӀинца, цхьа Хамас юхьа тиллина. Демократи къаркъи аьлла, цхьа пайда боцуш долу хаттар ду, забар ю Ӏайкъа аьлла чукхуьйсуш. Дуьйцуш дерг серьёзный хӀума ду, вай тӀаме дахийтар, вай дайар, вайн деш долу зе. Цу нохчийн къомаций ас дуьйцуш долу хӀума, ас дуьйцург дийца хӀуттар волуш вац хьо, например. Например, ва ма вац ю хьан гуш, хӀара дийца а дуьйцуш Ӏаш. ТӀаккха и хӀума дохадархьама, и дуьйцуш дерг сбитвархьама, чу а веана къамел деш ву хьо. ТӀаккха чӀогӀа бусалба саг хир ву хьо, дӀахаьттича, дац? Ю Хамас ваттина, Хамас ван диджей вуьйцура ас Хамас. И диджей ю Хамас хӀунда эцна, тӀаккха цхьа вопрос кхолла. Шу Путиница ду, дац а бохуш. Я, ца кхийча хила мега шуна юкъахь. Иштта наша ба ма буй, шорта необразованный, ца кхийча. Но хӀинца а хьалийлеш дега, а хьалийлеш дега, иштта го суна. Чу а ваьлла, соьга цхьа, вообще цхьа ца догӀуш долу хаттар. Нах бой и, мобилизация юй, бохуш къамел ду деш дерг, а дуьйцург ни о чём ду. Иштта ду-кх шу, хӀун дийр ду шуна? Шу Европе, Франци, гӀо Ӏа а хаьа суна, иштта шайн и гӀазкхий беза а безаш. Борза а ю тӀе хӀоттина, цхьош ву со. Борза а ю тӀе хӀоттина. Дуккха каналаш даьржина, даьржина. Цу каналаш тӀехьа, йора. Страсбургера вара. Страсбургера ву ша боху, мичара вала. Каналаш даьржина. Дуккха, там, про Дудаева, про Басаева, шадолу хӀумаш ду. И юкъа волчу хьуна гуш ю и пропаганда ацернаг. Цунах чӀогӀа лардала деза вай. ЧӀогӀа говза Ӏемма кхара хӀинца, дац хӀинца ара волна ю иза битте. Иштта вай сопротивление дира цара, вай тӀом буьйцучу хенахь. Басаев, тӀемлой, хӀара, важа бохуш, и хӀумаш а дуьйцуш, Дагестане, дагайогӀий шуна группанаш, чӀогӀа тӀемаш беш бу шаьш бохуш. ТӀаккха юха иза Кавказ центр ву, чӀогӀа гӀо а деш иштта, продвигать еш яри. Кавказ центр ю шуна вай, цигахь болх беш болу нах буй, цара вай Сири хӀунда дахийтар хатта дийш ду шуна вай цаьрга. Комбайнаш ца еш, вай Дагестан тӀелатар поддерживать деш, юха шаьш дӀа а боьлхуш, Удугов вуй ца ас лично, Мовлади Удугов. Иза хӀунда лелийра? И шадерг а хатта тилла дийш ду и хӀума дац, хӀунда хилар, хӀунда дахара вай Сири? ТӀаккха Кавказ центро чу йиллина со цу хенахь, Москва ву со цу хенахь Ӏаш, дукха хан ю и хилла, цхьа 15 шо хьалха хила мега иза. ТӀемлой бу бохуш, цхьаъш бу хьагойтуш. ТӀаккха ларёк чуьра яхьана телефонаш ю. ХӀинца тхойгахь телефонаш ю, сим-карташ а ду, хӀара а ду, важа а ду бохуша. Цхьа ларёк ограбить йина-кх. ТӀаккха цу хенахь сайн правозащита, юридически сайн цхьацца болх беш, со сразу квалифицировать ма йой, ахь еш йолу преступление, сразу ахь представить, так, окхо деш дерг хӀара ду. Так, а какое это отношение имеет? А какое это отношение к этому имеет, бохуш. А иза, и тӀемлоши, ну, пакет бу-кх иза, просто телефонаш ма, хьал цхьа простой Nokia ши, цхьа фонарик ши, цхьа бред ю-кх вообще, хӀумма йоцу хӀума ю-кх, цхьа сим-карташ а дара моьтту суна цигахь, цхьа ерунда ю-кх. И вот возникает вопрос, короче, хӀара хӀунда гойту кхара? Цу хенахь ойла ву-кх ас, дац. И группаша, и ТӀемалой бу шаьш бохуш болу группаша, уьш ша вайна ма-хаъара, дукха еш, дукха еш, ца вайна дукха еш аьлла. Юй хууш. Амир, мила вара церан, мэр Махачкалы, Саид Амиров бохуш волу. Цо курировать беш бара. ТӀаккха Бостонехь теракт йира Царнаев вежарш. Уьш ша нана суьйлий яра церан, Дагестанера яра церан нана, тӀаккха цу Дагестане боьлхура кхуьш. ТӀаккха хьагуш берш, тӀемалой бу, чӀогӀа лохуш бу, хӀара ду, важа ду бохуш. И в итоге выяснялось, что уьш гӀаскхашца связаны бу. Цхьацца болчарна шаьш хӀун леладо ца хаьа, цхьацца берш хӀун леладо ца хууш хуьлу. Йо, тӀаьхьа кхетча уже хьо, всё уже, хьо расходе вогӀуьйту. Хьо тӀаьхьа кхиъна ваьллачул тӀаьхьа, гучудаьлла даьллачул тӀаьхьа. Ткъа и Царнаев вара иштта кечъя а бина, и Тамерлан воккханиг. Цу Дагестанехь кечйина вара. Цу Саид Амировс. Саид Амиров юха чувоьллина санна кеп хӀоттийна, къайлаваьккхира, мича ваханий, хӀун ваханий ца хууш. Оццал годами нах бойуш, тысячи нах байина. Цхьа суьйлий вара-кх, суна вайша. Цо бара-кх шайн Дагестанехь эзаршкахь нах байина цу Саид Амировс. Эзаршкахь. Эзаршкахь оццал нах бойуш, цхьа хӀума ца хуьлуш, покушенеш еш, валаза дийна а вуьйш, висано саг, иза дӀалелаш вара, дийна арахь лелаш вара, шен даьллаш шен и болх а беш. Банда яра кхин самый настоящий, Ӏедал ду бохуш, мэр ву бохуш. ТӀаккха в итоге Бостонехь теракт хиллачул тӀаьхьа Саид Амиров чу воьллара. Чу а воьллина, тӀе ца кхачийта, американцаш тӀе ца кхачийта, допросить ца вайта. Цундела иштта группа шу аьлла гӀерта со, а цӀенвег вуй, цӀенвег. Царна чӀогӀа думать де аьлла лаьара-кх суна. Кхана лама шаьш пострадать дийр доцуш. Шаьш пострадать шаьш дойтар доцуш. Иштта хӀума ду. Ва алейкум салам, Саид, шавега марша вогӀийла шу. Слава Украина, вечная память Виктору Дедусику, Вин Бандере, Фархада привет. Героям слава, Саня. Амин, амин. Вечная память всем погибшим, всем воинам света, ушедших от нас. Асан, напомни всем, кто пытается говорить, что от имени народа должны пройти полиграф. Спасибо, Эд, что всегда бдительно напоминаешь мне о том, о чем я просил напоминать. И, конечно же, опять же, я напомню. Хьовсийша, нохчий. Дукхазам дийцина ас, шуна кӀордийна хир дуй. Но сайн дезарг вайн массарна дезий хаьа суна. Нохчичун дезарг, сайн дезарг цхьаъ хир дуй хаьа суна. ТӀаккха вайна дуьххьара вайн дезарг вайн бакъо ю. Бакъо царна вайна нийсо ю. И бакъо, нийсо ца хилар ду вайх, вай кху ду хьал тӀе вай кхачар, вайгахь долар гӀо хьала. ТӀаккха полиграф олуш, детектор лжи олуш цхьа аппаратура ю. Эксперт охьахой хьо, Ӏаш буьттахь, ца буьттахь хьовсуьйту. Цундела вай массара а дийца даккхийтара аша вайга. Ас цхьаммо дийцча ма, эццахь Ӏаш цхьа саг ву, цхьаммо цӀе а ца йоккху, сан цӀе ма шуна ма хаьара, сан цхьаммо цӀе а ца йоккху, Россияхь канал запретить дина, массо а агӀо со игнорировать веш бу уьш, да, цара мила ву уьш? Цкъа ФСБшник ву бара, цунах гӀуллакх ца хилла церан ФСБшник бахар. ХӀунда аьлча кхузара немцаш уже гражданство хьалуш ю суна, кхаьрга ФСБшник ву бохуш а, да, кхаьрга кечаш язъеш, заявлениеш язъеш а. ХӀунда аьлча кхарна хаьа со воций. ТӀаккха дуккха а цӀена нохчашна хаьа со воций. ХӀунда аьлча вайн накъостий бу, вайн бойуш нах бу, вайх тешаш нах бу, вай лоруш, вай дезаш нах бу. Цундела гӀуллакх ца хуьлу церан. Но вай, со цхьаъ бен вац и алар, вай массара а дийца дийш дуй. Шун хӀораммо шаьшшинна хаттар де. Хьайна аш буьттийла лаьара хьуна? Хьайн бюджетера ахча лечкъадой лаьара хьуна? Не Ӏайха лечкъадой, Ӏайха аш буьтти. А цхьаммо а Ӏедале ваийтинарг, а цхьа хегӀо вуй, цхьа хӀоттина иштта хьажа, цу ахчана лардан, вайга хьажа, вайн дола дан, вай гӀуллакхе, вай хьашт кхочушдан волу саг ву, и дойла лаьара хьуна? Ца лаьара, суна-м ца лаьара, тӀаккха муьлхха а нохчичунна ца лаьара хаьа суна. ХӀунда аьлча, ну, глупо, да, даже спрашивать, иштта хӀума хатта а даже глупо. ТӀаккха И вай ша дегга а вайн юкъе аьшпаш бу, лицемерие, кху юкъехь йолу лицемерие боху, ас юха-юха олу иза, цу цецвийла-м со уже давно перестал баьхча, цундела, амма цецваьлла хӀума ду кху юкъехь долларг. Кхузахь воккха варий, хьан 50 шо дарий, 80 шо дарий доцуш, нехан цхьа ши юьхь хилла ца Ӏа, нехан 10 юьхь ю кху юкъехь нехан. Тешар вац кхунах хьакхаваллалц, дац, шена лично, шех хьакхадаллалц, до того тешар воцуш, иштта до того зуламий, аьшпаший, лицемерие ю кху юкъехь. Кхечу политика хьал, кхечу политикаш юкъехь хӀун ду ца хаьа суна, окху русскоязычный сегменте хьакхалуш ерг яц, иштта ю тӀаккха. Макиавелли бохуш, цхьа политолог, цхьа философ, цхьа учёный хилла хьалха заманахь. Цо хӀуъа дан мега олуш хилла. ХӀуъа Ӏедал хьан карадаийта, аьшпаш боттар, подставить вар, цхьа хӀума и вообще и ларалуш дац. Всё. Хьайна луъург хьан дан йиш ю, макиавеллизм олу цунах. Цхьа боьха и Ӏедал кара хьалацар дац. И макиавеллизм ю кхузахь йолларг. Кху юкъехь в самом худшем его проявлении дуй, Макиавелли цецвер волуш дуй, шайтӀа цецдер долуш хӀума ду кху юкъе долу. Цундела вайна полиграф еза, детектор лжи еза. Аьшпаш мел буттарг хьан гучуваккха везаш ву. Хьо нохчийн къоман хьалха а ваьлла, къамел дан хьо хӀуттуш валахь, хьо проверенный хила везаш ву. Всё, и точка хила безаш бу цу тӀехь. И массара а ала деза вай. Цхьа а эхь дац вай нохчийн Ӏедалахь, сагах ца тешар эхь ларалуш ду. Но политика юкъехь аьшпаш боттар, это в порядке вещей ларалуш ду. Цундела и аьшпаш буттуш верг-м шен политика юкъехь даьлла шен аьшпаш битта цо, къоманна ма битта аьшпаш. Рицкъан тӀе ма кхийда. Къоман рицкъан. Хьайн алапа дохуш валахь, хьайн алапа хьаэца, хӀинца алапа далийна цхьаннена дала дац, цундела хьо Ӏад Ӏе, хьайн алапа ца деш, хьо болх беш вацахь. Я болх беш валахь, алапа а ца доьхуш бе. Амма алапа, ахча, рицкъа тӀекхаьччул тӀаьхьа, иза кхачийта дезачуьнга дӀакхачийта, чу куьг ца дохуьйтуш, миллионаш ца лечкъадеш, кхин а ца деш, дуй, миллион долларов Муса Таиповс дуьйцу, миллион долларов Березовскийчо вай цхьана гӀуллакхана хьаделла долу. И шадолу ахча Закаев шена дитина бохуш. Сан стрим ю-кх оцу чохь Муса Таиповца йина. Цо цу тӀехь пока, цо цу тӀехь пояснение еш, оцу тӀехь цо и олуш. Цундела иза вайн обязательно оьшуш ю шуна. Закон о люстрации олуш вай парламенто первый тӀом дӀа а баьлла, шолгӀа тӀом гулбалли, принять йина. Закон о люстрации ю. И законна вай парламенто хаьржина. Цу закон юкъе, закон о люстрации боху, ю, ас дагадаийта дуьйцу шуна. Закон о люстрации боху, гӀазкхийн Ӏедалан тӀе болх бина волу сага, керла вай нохчийн Ӏедал, вай шира хӀинца юха керла хьадогӀун долу Ӏедал дӀавоьдуш, цу юкъе гӀазкхашна тӀе болх бинарг цхьаъ юххе ван йиш йоцуш. Иштта ца хуьлу иза. Не бывает, цхьанна государствехь дац, хьо дика саг валахь, хьо чӀогӀа гӀиллакхехь валахь, хьо хаза валахь, хьо муха валахь, хьо гӀазкхашна тӀе, мостагӀчунна тӀе болх бина вуй, всё, хьо балха вогӀуш вац. Закон о люстрации. Чу вуллуш вац и, вуьйш вац и, цунна хӀума деш дац. Просто цу балхахь хилли и, всё, кхин болх ца бо. Амма цо саг вийтан, цо саг чуволлийтан, и хуьлу, это уже уголовная ответственность и так далее. А от закон о люстрации цу юкъе и полиграф, и детектор лжи йолла йиш ю. Обязательно. Муьлхха Ӏедале вогӀуш верг, цо къоман хьалха жоп дала деза. Ша гӀазкхашца а вац, ша рицкъ дууш а вац, диъна вац, дуур долуш вац, воккхалур волуш вац аьлла. Иза вопрос муха иза? Вай массара а формулировать дан деза, ас дан дезаш дац иза. Но и хӀума, и ша и хӀума вайна юкъе внедрить дан дезаш ду. И внедрить дан дезаш ду. Обязательно. Иштта хӀума ду. Мегар ду, дальше же комментарий юьйш вай. Эд, спасибо, что напомнил. Пожалуйста, напоминай мне каждый стрим об этом. Я хочу об этом говорить, и чеченцы это должны понять, что нам это выгодно, нам это нужно. А охьайшан къамелаш деш верг, цхьацца верг, спасибо, Эд, я сейчас продолжу свой спич. Цхьацца верг вай муха нохчи, грамотный ву, хьекъал долуш ву иза, дукха опыт йолуш ву иза, мудрый ву иза. Воккха иштта ши жизненный опыт. ДӀаала ца хаьа цунна, я къовсавала ца хаьа цунна. Дац, у него есть чёткое, правильно, нохчий шен бух болуш видение ю цуьнан, хӀуманна знаниеш ю цуьнгахь, опыт ю цуьнгахь, ну, и дийца а ца хаьа цунна, тӀаккха къовсавала а ца хаьа цунна. Къийсалуш хенахь там, могӀане волу иза, я аьлла дош ца карадо цунна, я кхин хуьлу иза. А и вайн дуьхьал лаьтташ берш, и ямарт нах, и крахобораш, царна хаьа дийца а хаьа, царна къийсабала а хаьа, царна хьо галваккха а хаьа, эмоцеш йоцуш къамел дан а хаьа, иштта говзалла шайн Ӏама а беш, тренировать а беш хӀинца актёраш муха Ӏамабо? Иштта Ӏамабеш нах бу уьш, проходить еш, курс ю цара проходить еш. Суна вайша цхьа Гамбургехь цхьа актёр вара, театральный, дешан. Цо бара часами куьзгана хьалха, сахьташкахь, дийнахь сарралц, Ӏуьйранна суьйре хиллалц, куьзгана хьалха тренировкаш йо, къамел муха до. Высказывание еш, хӀума олуш, важа олуш. Иза иштта Ӏамийна нах бу. А вай Ӏамийна нах дац, вай простой нах ду. Амма вай простой дуй, даций, харцой, бакъой къаста ца луш нах дац вай. И ду вайн. Цундела еза вайна, детекталж еза вайна, и цаьрца къийсавала иза дац. ЧӀогӀа доказывать ма дой. Первый тӀом, дуьххьара тӀом дӀабаьллачу хенахь, тӀемаш бинарш цхьана а бацара, тӀаккха царна шаьш обиженный а хийтара, шайна вассийна а хуьлар, я яра харцо с определённой степени, къахьегнарг, чуьра нах байинарг, лазвинарг, туьрмахь волларг тергал веш вацара, я кӀезиг тергал веш вара, къамел дан хууш вегий, гулош, ирерший, гулош тоьттуш юкъа вала хууш вегий, тӀаккха гӀу олий куьг лестеш къамел дан хууш вегий, иза чекхволар. Цуьнан цхьа идея яц, цуьнан цхьа мораль, нравственность яц, цуьнан цхьа рамка яц, цуьнан шена луъучу агӀо, шена луъучу агӀо деш ву, шен ахчанца дерг а, кхечуьнца дерг а. Иштта хӀума дара. Цундела детекталж вайн обязательно оьшуш ю. Обязательно. Цундела ас цхьаммо баьхча-м, айса цхьамма, сайца цхьана хьаеана, сайна цунах цхьа бизнес ян гӀерта аьлла, цхьа хӀума кхуллур ду кхара юха. Цундела массара а вай кхета деза цу хӀуманах. Ца лаьий, например, кхуза Гамбурге хьа а веана, я хьо волчохь, хьо волчу махкахь, со политик ву аьлла вистхила волавелли, ахь детектор линий аьлла къамел дан деза цуьнга. Детекторах чекхваьлли йо? ХӀинца ас оццул кхайкхина цхьаъ ца веана кхуьш. Цхьаъ зӀене а ваьлла, ахь хӀун боху? Хьо хӀун лууш, цӀераш яхана, фамилияш яхана, шадерг цхьаъ ца ваьлла связи. ХӀунда аьлча интересно дац царна. Ну, ас массеран ца яхана, цхьацца сай шеконаш кхоллаеллачарех яхана церан цӀераш. Цундела царна интересно дац. Цхьа цӀеннаш бийлан, ас хьеха ца бинарш, уьш давай, шаки, чон туда-сюда бохуш. Ну, цунна хӀара ду аьлла уьш хӀума дац. Так, 15 юьмах беш хьан чу баьккхиний кхуза? Так, ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Ашвойл, ва рахматуллахи ва баракатуху. Ю, ю, иштта леди Босс, Фрея, Машор, иштта би ваттвеш вара царна шайн дагахь. Ну, иза-м вайна-м, вай аьлла дийзарг дӀа ма олий, тахана вай коьрта чохь вай кийча хилларг да аьлла дерг обязательно и дӀаолу. ХӀара хеда а еш, кху юкъера цхьацца хӀумаш хьа а дохуш, иштта цхьа канал дуладина ас, чтобы интересно хилийта. Асан, что это с нашими никами? Ты это видел? ХӀун гина, хӀун хилла цига? Суна ца хаьа. Маршалла хила, Рибак, марша войла. И хӀун боху ду аккаунташ гучуягӀар, хӀун эр дара цхьаммо, хӀун боху ду, Афре, хӀун аккаунташ гучуяхна шу? ХӀун хилла кхуза? Асан, что с нашими никами? Ты это видел? ХӀун хилла дийцийша? А блогеры пройдут детектор лжи? Блогерш дерг ца хаьа суна, цхьа аз вохуш вац, ас кхайкхина. Со ву кийча, цхьаъ сайцани хьавола боху-кх ас, вецани. Прямом эфире йо вай. Прямом эфире йо вай. Джохар Дудаев говорил, что все от высшего руководства до самого последнего руководителя должны пройти. ХӀун бара, СС, она что должны пройти? Детектор бара цо? Что в прямом? Детектор. Бари Джохар, дела аьл, СС. Бари Джохарс. Дела, суна хеза дац суна иза. Вай кху чохь дуьйцуш, вай комментареш язъеш, иштта дуьйцуш айира кху вопрос, шуна дагадогӀу-кх вай. Муха айира. Суна хеза дац, Джохар Дудаев. Я наткнулся на видео. Дела, СС, аьтту бала хьакхосса суна видео. Хьайга ялахь, суна оху, вуй вара, TikTok чохь. Личка чу язйича, кхоьш, ссылка кхоьшча мегон. ЧӀогӀа бакъ дара, ну, и бала хилла-кх цуьнга прямой эфир ца еш. Де долу ца мега вай Ичкери восстановить я. Муха прямой эфир ца еш. Де долу ца мега вай. Мегар ду, Дела реза хуьлда, СС, хьажа, хала дац. Прямой эфир ца еш, де долу ца мега вай Ичкери восстановить я. Со кхечу вац прямой эфир ца еш боху до. Так, хьовсий вай кхузахь хӀун ду. Аккаунт гучуяхар. Так, леди. Сегодня смотрел Патриота на украинском и на то, что он наврал про укачери лет 15, что у него 52 тысячи просмотров, и только что. Асан, посмотри комменты под любым видео. Всё поняла насчёт аккаунта. Вопрос же директ. Детектор лжи вогӀур вац, детектор. Да, и дӀаяьккха. Аш хӀу со ца кхета аш бохуш дерг, Фрея. ХӀинца ахь яздина хьан ник ю Фрея, дуй? И дӀа а яьлла, цу бухахь лаьтташ иштта собачка и ник хьайогӀуш ерг. И боху ахь? И боху ахь? Фрея, жоп ло суна цунах, хьо кхийтарий ас аьллачунах. ХӀинца хьан Фрея аьлла яздина букваш царна цӀе ю хьан, ну хьан и хьайоьлла раскрыто хуьлу, и гуш хуьлу ник. И бохург дуй ахь? Собачка и еха йоцу иштта. Хуьлу кхузахь. И бохург дуй ахь? Так, жду я от тебя ответа. И хӀума долуш, да, аса. Ну, и долуш долу дуккха ю шун сан канал тӀехь. И хӀун ду со кхеташ вац, но шу цӀераш ца хуьлу яздина, со наггахь хӀара мила ву теша олий шу сурте а хьожий. Кхета со, вуьшта, уже суна шу иштта цӀераш ца дойзу суна шу. Иштта цӀераш ца дойзу суна шу. Ву иштта важа бокъал йолу шу ник юй, цуьнца дойзу-кх шу. ХӀинца аша шайн хӀинца, например, Фрея аьлла яздина ю хьо, ахь хийца йиш ю хьайнаг, хьайн цӀе. Хаьа ма хаьа хьуна, хаьа? Ахь и хийцча, и важа юьсу. ХӀинца Рыбак ву-кх вай кху чохь. Рыбакки хьалха хилла йолу цӀе ю цигахь лаьтташ ерг. Суна уже хаьа и мила ву. ТӀе ма хьаьжнехь цо шен цӀе хийцча. Оцу тӀехь иштта и хӀоьттина-кх сан, дуккха ю и доллам сан. Цхьана агӀор удобно а ду и, вукху агӀор чӀогӀа неудобно а ду и. Ну, и сан дуьхьа лелийчух тера дац, и шайн дуьхьа цхьаммо цхьаъ леладогӀийр ду-кх цига. Суна ца. Вай канал Россияхь запретить дина ду иза, но доверие ю аьлла, цхьа седабелла ду вай канал. Ас дийцина дацара иза, короче, ютубо. Короче, нормально, нормально ду вай аьлла-кх вай, дац. Амма фашистский Россия запрещённый ду, жалобаш ду, шадерг реагировать до, ютубо шен правилаш соблюдать ца йича яц. А вуьшта вай канал седабелла ду, цхьа седа аьлча цхьа уровень, цхьа звезда присвоить вина бара, Курочкинара бара-кх суна и дуьйцуш хилла, дуккха а ю цара дийцина соьга цу хенан дуьйна. Цундела вай канал тӀехь фейк ца хуьлу боху дукха иза дац вай бакъдерг дуьйцу боху. Но Россия, ну, шай территори тӀехь вай ши гилучу новкъа лу я. Ассаламу алейкум, Асан. Дийцан долу американский дронаш хьан чу догӀуш ду, бакъ хилла иза. Нохчо, иза хӀума дац, со Москван чу еттанеш юй? Москван, хӀинца Москван ну атомный бомба тоха кхийрам бу хӀинца, и юмаш дийца ца лаьа суна. Ответный товар йолуш а ю. Нагахь санна гӀаьскхи тоха гӀерташ бу. Так, да, Аслан, кроме видео сына Джохара Дудаева на передаче «Детектор лжи», я не слышал, что Джохар говорил о детекторе лжи. Суна хезна дац чуьра, хӀинца окху СС бохучо видео шаьш хьажахьаш кхуссур ю боху. Но цецам вер вацара со иштта хилча, Дудаевс цу тӀе ваьккхина. Суна дагайогӀу и, юьйцу украинский яра моьтту суна и передача «Детектор лжи» тӀехь. Но иза-м туфта яра, иза-м шоу ю иза. Там, хотя тоже что-то выявляет. Иштта хьал ду. Так. Не только не с Грузии, а напрямую чу догӀуш. Да. Я в Ютубе видел, я в библиотеке поищу. Хьажа, СС, что интересно, дуй. Так, муха дара иза, достоверный хадис хуьлура цунах. ТӀаккха вай ссылаться а деш, на Джохара дийца атта хир дара вайна иза. Вай дуьйцучу, аха, сразу. Охо, цхьаммо боху соьга, дуй биъча туьар дац. Вай, дуй бууш, хӀуъа дан а деш, и Къуръан дуур долуш, тӀе туьгӀа а тосуш, Ӏаш болу нахе дуй баа алар, вайх тешар, и нах ма бац, цу Делах, цу Къуръанах теша. Иштта дуьйцу-кх дӀадийцича. Так, вчера я видел передачу Дудаева в Грузии, где он проходил детектор. Грузия яра тийша иза, по-моему, это Украина ю бохуш вара со, но Грузия хила мега шуна. Дех ма бел. Так, так, так. Соьга яра видео боху, TikTok чу заблокировать дина. Так, йолчу хьакхоссийша, интересно дара-кх. Ну, цо аьлла, ца аьлла, тахана вайна уьш насущный проблема ю, вайна юкъахь. Вайна юкъахь барт баций, барт баций боху. Валлахи, бу вайна юкъахь тешам хилахь. Вай вовшех доверять деш хилахь. ТӀаккха хир бу барт. А хьо теша ца хилча, хьуна шайга, оцу мила вара, Саша Сотникин дайна, вай схематозникаш, шавега схемаш еш, схематозникаш волуш хилча, по схемам кхаьа болх беш хилча. Конечно, и хала ду вайна. Вай цхьа схема хила еза кхаьна дуьхьал. Потому что Потому что кхара шайна ма-товв вай леда хьовсур бу. Цундела вайна уьш ю детектор лжи обязательно хила езаш ю. Так. Дала мукъ Дала мукъ Рыбак, Дала мукъ. Так, но при чём тут отношения? Это они должны для нас, а не для них. Но если Джохар проходил, надо остальным проходить. А, Джохар проходил ца боху цо. Цо элар боху цо иза видео чохь. Масса шавега детектор лжи чекхваккха вийш вала. Иза обязательно и вести дан дезаш ду, вай нохчий пачхьалкх ю, цигахьа Хьо муьлхха а хьо Ӏедале вогӀуш валахьа, шен цхьа процедура хила еза. Вай спецслужбо лелош хила еза иза. Серьёзный, независимый эксперташ лело езаш хила еза иза. Иза обязательно хӀума ду. Кхин ца ледойту вай. Тахана 21 век ду, технологеш ю, шадерг ду. Вай пачхьалкх еш дала, цу пачхьалкхе, хӀинца Америкехь вайл хӀу гӀоле ю, я хӀу ледар ю Америка. Оккхал мощный пачхьалкх йолуш Ӏаш болу. Церан ЦРУ, ФБР, политик, депутат, сенатор, ой, мэр, муьлхха а Ӏедал верг, Ӏедалца связанный верг, значит, безопасность государства волу саг шарахь шозза детектор лжи пройти ян езаш ву. И ша йина ца Ӏаш, 18 шо кхаьчна хила волу, 18 шо кхаьчна хила волу член семьи вуй цуьнан чуьра, уьш бу и проверка ян езаш. Цаьргахь справка хила езаш ю. Прошёл, всё, хьайн дальше болх бе ахь. Хьо тешаме ву. Иштта дӀацӀанъян езаш ю нохчийн политика. Мегар ду, ре. Иштта ца хилахь бен вукху хир дац. Так. Ва алейкум ассалам, Бамси, марша вогӀийла. Так, хӀара цхьа статья яра сан, ас еш яцара. Цхьаьний йиш ю вайра, вежарий, йижарий. Интересно дара суна йиш. Распад России бохуш долу хӀума дац, цунах лаьцна. ГӀаьскхи маттахь ю хӀара, нохчи матте со йийш волахь, смысл иштта хала хир ду, цундела гӀаьскхи маттахь дӀайуьйшуш. Шаьш реза ду цу хӀуманна, я шаьш цу хӀуманца реза дац аьлла, комментарий язде, дистхила йиш по этому поводу, шен аьтту берг цӀахь воцург, фашистский Россия воцург. Настоящий распад империи произойдёт, боху, с расколом так называемой русской нации, а не просто уходом нерусских республик, говорит Рокош. Многие не думают, что Россия может развалиться, потому что 80% её населения по переписи составляют этнические русские, говорит Ян Рокош. Но реальный распад империи произойдёт именно через распад так называемой русской нации, а не только путём выхода национальных республик из состава Российской Федерации. Начнём с того, говорит белорусский архитектор и блогер, что единство русских — это по большому счёту фикция, потому что кроме языка и жёсткой централизованной власти этих людей ничего не объединяет. А многое их разъединяет. Русские с Кубани, Урала и Дальнего Востока столь же такие же, как канадцы, австралийцы и англичане. Общего языка в обоих случаях недостаточно, чтобы скрепить эти две группы народов. И теперь есть ещё один катализатор, указывающий на крах русских. Бремя неизбежных последствий путинской войны на Украине. Москва никогда не была популярна в регионах, и теперь там её во всём винят. С английского на русский перевод дина, цундела на Украину олуш ду шуна. Люди в регионе теперь говорят о том, что Москва бездарно растратила огромные суммы денег на провальную внешнюю политику и армию, которая не может воевать, и жалуются, что Москва втянула нас в позорную войну, пожертвовала нашими детьми в плохо организованных кампаниях, говорит Рокош. По мере этого, продолжает он, пропасть между нашими в регионах и своими в Москве будут расти. И местная интеллигенция неизбежно будет трансформировать это недовольство соотечественников малыми родинами в представление о национальном самосознании, определении. Более того, говорит Рокош, успешная попытка украинцев определить себя как отдельную нацию, возможность чего кремлевская пропаганда отрицает, приведет только к более быстрому и полному развитию этого процесса, даже несмотря на то, что многие русские сейчас отвергают эту возможность как нечто фантастическое. То, что этого не было в полной мере раньше, не означает, что этого никогда не произойдет, особенно если использовать аналогию: на стене какое-то время висит заряженный пистолет. Я просто констатирую факт. Этот пистолет выстрелит. И когда это произойдет, это будет не катастрофа, а позитивное развитие. Так же, как никого сегодня не беспокоит то, что существуют отдельные австралийцы, канадцы, американцы, британцы и новозеландцы. И не думают, что должен быть единый англосаксонский народ. Каждая из этих наций вполне справляется сама по себе, и нет ничего страшного в том, что русские разделятся, как пресловутые англосаксы. Это очень интересно. Очень интересно, да? Это очень интересно. И это на самом деле выход для русских. Вот для тех, кто не хотят жить вот в этом, среди, быть быдлом, хочет нормальным быть, потому что есть разные. Пойдемте дальше, дем. Комментарий виш. Кадыров ша мел вега уьйцар ву долларш царна боху, Тумсома эца цо. Тумсом эца ца веш, церан саг вара, церан саг вара иза, просто шайн саган финансирование йина цара, хӀунда аьлча ахча оьшуш дерг дуй, кхузахь нах покупать бан, кхидерг дан, там моттарш лелая, там, ну, иштта ийш ма уьш царна. Цундела Кадыровс цхьа саг вуьйцур вац. Кадыровс вухкуш верг бен, базарахь вухкуш верг бен ца оьцу, вухкуш воцу верг эцалуш вац. Цундела цхьа хабарш ду хӀинца, ахчанаш чу детти, хӀун оьшу бохуш, цхьа хӀумаш гина-кх шуна, хӀун оьшу бохуш. Иза тоже еш намёкаш ю массарна, и тахана аца Абдурахмановс лелийнарг шена цхьа ахча делли, хӀара хилли, важа хилли бохуш, Янгулбаев ван делларг, кхидерш делла бохуш, цара дарий деш ма дуй. ТӀаккха хӀинца нах байий, и хӀумаш дика дӀа ца дуьйцу церан, решили сейчас деньгами воспользоваться. Цхьа разница яц шуна. Шу кхийра а делла гӀаьскхаш довлахь, шу эца а эцна довлахь, кхийравелларг сийлахь волуш ву шуна эцна волчул а. ХӀунда аьлча кхийравеллачунна-м шен цхьа основание яра, ахчанах верг цхьа оправдание, цхьа основание яц шуна. Даже судехь кхел еш хенахь кхийравеллачунна скидка йо шуна, вохкавеллачунна ца йо шуна. Я шаркъехь ца йо шуна, я кхеран светский международный судехь ца йо шуна. Цундела Кадыровна вохкалучунна ша верг вохкало моьтту. Кхийтий шуна? Церан коьрта чохь дац вохка ца ло аьлла. Кхийтий шу? Муха ца вохкало аьлла, дагадогӀу царна. Ша ма вохкавелла, тӀаккха вохка ца луш верг цунна оскорбление ву иза. Потому что хӀара ву динарг ву, я сол хьекъал долуш ву, я сол доьналла дукха, я сол чӀогӀа ву. ХӀара хӀунда ву, короче, олий, цуьнга ненависть кхоллало цуьнга, вохка ца лучуьнга. Так вот, нохчий бохкалуш бан а бац шуна. Редко хьал цхьа пропаганда Ӏехабелли, там цхьацца волу хӀума, цхьацца хӀума нисделларш, уьш боцурш. Ша нохчий, шен да-нана нохчий, шен чурани хьалакхиъна хьавогӀуш нохчий вуй, культура юьйцу аса, гӀиллакх дуьйцу аса цуьнан, чохь шен чу йиллина йолу программа юьйцу аса. Цу программа цхьацца нохчий вохкалуш вац, дуьнен тӀехь мел долу миллиард делча. ХӀунда аьлча миллиард делча уже вохкалуш вуьйту, миллиард делча, цхьа сом делча, разница яц, вохкалуш вуьйту. Так вот, вай нохчий ас бохуш дац шуна, со нохчий цхьа чӀогӀа дика буй, хӀарий важий бохуш. Нохчий со хьесто вулвелча, цхьа мотт мега цхьацца волчун. ХӀан-хӀа, и кхера бохуш ду шуна. Оха Западо бохуш а ду шуна, оха дуьнено бохуш ду шуна иза. Нохчий вохкалуш вац, Кадыровар бу бохкалуш берш. Кадыровар санна берш бу бохкалуш берш. Нохчий вац шуна вохкалуш верг. Миллиардчий, триллиончий. А цхьа кхаъ ду шуна. И ахчанаш делча кӀелхьарвер ву бохург, ХӀинца и цара и ахчанаш хӀунда ло? Это последний аргумент ю иза. И ахча дуьхьа нах бойуш, бегабеш, хӀаллакбеш, тюрьма бохуьйтуш, сийна цӀе латеш баьккхина нах бу уьш. ХӀинца ахчанаш дӀахоьцуш, хӀу уьйш бохуш, къамелаш деш бу уьш. Иза уже последний аргумент ю. Ахчанах хӀинца вохвелларг вуй, иза миллион раз декъаза ваьлла ву шуна. Иза самый большой лох ву шуна. Потому что уже церан конец тӀекхочуш ю шуна. Понимаете? ХӀуъа хила просто цаьрца цӀарах юкъадовлуш ду. Цундела луш ду вукхара и ахча. Цаьрца огонь доьлхуш ду шуна. Шу хӀинца дохлуш дерш. Хьалха вохвелларг цхьа жимма и даа кхиъна хир ву. ХӀинца ван даа кхуьур вац шуна. Так что, дуьйгӀна. Баьччун дела. Ладно, дальше хьовсур вай, вай хӀу дуьйцу. Гай, баркалла хьуна. Путине школа юкъ тактик. Путине школа юкъ тактик. Юкъ таг эцар. Путине яц, и спецслужбаш ю иза, но хӀинца, ну, разный юкъ церан способаш. Эцар ю, кхеравар ду, компромат ду, дукха хӀума ду цигахь. Шаьш бохучунна тӀе валаво саг. Цара бо цара иза. Так, вот. Потому что детектор лжи применяют относительно спецслужб, а так граждане США имеют право не проходить детектор лжи. Да, детектор лжи хӀора сега бакъо ю. ХӀинца хьалха вай дӀаяханчу стримехь цхьа ёлка тиллийта дезий, зударша иштта лела дезий бохуш, цхьа дресс-код ю-кх юкъ йолуш. И хӀоран ший-ший чохь дерг ду, хӀораммо ша къастадан дезаш ду. Точно так, бакъо ю и, адамийн бакъо ю и, тахана сан семья чохь, например, цхьаммо ёлка лелаеш, и хиджаб лелаеш хилча, и цуьнга охьаяккха бохуш верг, оскорбление ю цо еш. ТӀаккха тахана ас чохь са чурчара, боьрша саг, например, вац церан вообще. Цо коьртахь ёлка лелаеш ца, и цуьнга тилла багӀар, иза цуьнан бакъонаш нарушать ю. Хьан гӀуллакх дац цуьнга и багӀа. Делахь хазам дара хьан коьртахь и даларе алар, ша ду. А заставить вара и кхин ду. И маршо яц, и маршо ю вайна езарг. И адам ша маьрша хила дезаш ду. Тахана ницкъах вайга ша верг бусалба валур вац, ницкъах ша верг нравственный валур вац, ницкъах ша верг цӀанлур вац вайга. Ницкъах далур дац. По доброй воле хила дезаш ду иза. По доброй воле дила дезаш ду. Точно так же детектор лжи цхьанна саго проходить ду обязанный вац. Цуьнан бакъо ю детектор лжи. Хьан волу охьа а аьлча, со вер вац цу детектор, сан бакъо ю, ца вала, ала бакъо ю цуьнан. Цхьа момент ю-кх цигахь. Хьо Ӏедале ваха, тхуна хьалхара хьо къамел деш валахь, тӀаккха хьо вийш ву хьо цу детектор лжи тӀе. Всё. Спецслужба хьо валахь, хьо Ӏедал болх бе, депутат ван гӀерташ валахь, хьо министр ван гӀерташ валахь, кхин ван гӀерташ валахь. Всё. Вот, давай, будь добр. На детектор. Ша йолу спецслужба ю вай иштта чекхъяла езаш. Ша волу военный ву вай хьаькамаш. Хьаькамаш, не хьаькамаш, молодой, хьан вохуш волу тӀемало ву, ша верг ву проверять ву веш. Просто боккха болх бу иза, цхьа секрет йоцург, цхьа зе ца далуш верг проверять ву уьш вац, вуьг болх ма бу и бан безаш верг. А вуьшта обязательно вести ян езаш ю уьш. Так, аппетит, приятно, приятно. Так, ты хочешь сказать, демократия нужна? В смысле, демократия нужна боху, куда? Демократия форма правления ю. Демократос, народ, демо, кратос, власть. Къомехь долу власть боху ду. Вай конституция ю, цу конституци тӀехь яздина ду: каждый человек является источником власти. Каждый гражданин Чеченской Республики Ичкерия является источник. Вайгара цхьаьнниг вай полномочий ло, иштта правилаш ю, президент хоржуш, кхин хоржуш, парламент хоржуш, юртда хоржуш, мэр города хоржуш, процедура ю цигахь шен, процедура. Цу процедурица вай пхеа шарна хоржу иза. Ца меги вайна и дӀавоккху. Вай ду власть. Демократия иштта даьгӀна ду къам, нохчийн къам. Оккупаци долуш хенахь даьхна, маьрша оккупаци 400 шо хьалха, оккупаци кхачале хенахь даьхна вай. Иштта даьхна ду вай, иштта дехар ду вай, потому что вай демократи ю. Кхетий, народный, адамехь ду, Его Величество, господин народ, не какой-нибудь Египте Ӏаш цхьа нах, ву вац ца хууш волу цхьа шайх, или Саудовский Аравия Ӏаш волу цхьа шайх. ХӀа, и вайн авторитет вац. Цуьнан хӀун паспорт ду, хоттур вай. Цуьнан гиснахь дерг хӀун паспорт, саудовский паспорт дуй? Саудовский паспорт вац, цо саудовский законаш соблюдать до. Цо нохчийн законаш ца до. И нохчийн къомаца, да, дог лаш верг хир ву, нийса хӀума олуш верг хир ву, кхин а хир ву. Мы захотим, прислушаемся. Вайн лаьий вайн пайдехь хийти, ладугӀур ду вай. Хьаьнга а дугӀур ду вай ла. Вайн вай пайдехь дац. А пайдехь дацахь, илла-билла оха иштта ван везар, хӀун яхьа дина, къурайшийча, хьал Саудовский Аравия Ӏаш болу семья королевский саудийча, я кхиберш, уьш бу вайн управлять бан безаш. ХӀан-хӀа. Уьш управлять бан, церан шайн латта ду. Цу латта тӀе дӀа а вахана, муьлхха а ван йиш йолуш ву. А Нохчийчохь нохчийн къомо дийр ду управлять. Максимально свобода йолуш. Свобода бохург ду. Аца властера. Просто президент хаьржина хӀинца вай цӀа лаьттарг хир ма дац, паччахь вуй, хӀара вуй бохуш. ХӀан-хӀа. Закон местного самоуправления олу цунах. Президент вуй, парламент вуй, вайн уьшага в общем нисдо. Арахь долу гӀуллакхаший, цхьа даккхий хӀумаший. А, например, юьртахь дерг, районехь дерг, цигахь местное самоуправление ю. Цигахь шаьш къомо шайн депутаташ хоржу, шайн представительш, олу цара, делегируют своим представителям шийгара власть. Цигахь шайн шериф хоржу, участковый ву кхе, гӀазкхиялла аьлча. Шериф хоржу, участковый назначать веш ву, а шериф хоржуш ву цигарчу наха. Цара цига юрт молла хоржу, юрт да хоржу. И никто им не имеет права запрещать это делать. Иштта дӀаяла йиш ю маршо, иштта хила йиш ю маршо. Нахе. Кхетий шу? А для этого нужно поднимать уровень образования людей. Адам довзийта деза и хӀума. Демократи, хӀун яа динарг юй, мин яа динарг юй боху, аьшпаш бу, харц дерг ду. Вай бусалбачу нахана дуьхьал дац, вай ду бусалба нах. Вай нохчийн законашна дуьхьал дац, вай нохчий ду. Но дуьхьал хӀиттар, хьо бусалба ву я хьо нохчий ву? Со нохчий ву, со бусалба ву. Но вайна юкъахь бусалба боцчу нах хир бу. Например, боху ас, Норвегехь, хӀинца виган лелийна-кх цхьацца болу министрш, цхьацца болу хьекъал долу нах а. ХӀинца, например, Норвегехь самый дика социальная система ю. Нахана гӀо, хьажар, шадерг деш. ТӀаккха хӀинца вайна оьшург постгеноцидный къам ду вай, уггар хала хӀума ду вайгахь. Вай Норвегера министр кхойзу, действующийга вогӀур вац вайн, отставкехь верг, опыт йолуш, шен балхара цӀа веана волу. Оха хьуна шорта зарплата лур дара. Хьа а волийта хьуна система наладить йина олу, взятка а уьйцур яц цо, шен взятка а ца уьйцуш, цӀена хьавогӀуш саг ма вуй, бусалба а воцушехь, заметьте. Вай бусалба бу бохуш, взяткаш ийяра, вай вообще это уже, вай дукха даьхна Советский Союз юкъа, иштта, это уже цхьа традиция ю иза, уже культура ю иза, взятка ца уьйцуш, Ӏовдал волуш. А иза дӀадаккха, например, боху ас, цхьа а со валло гӀерташ вац шун Норвегера сага, вайн министр по социальному развитию. Например, боху ас, как мысль. Хьа а валийна, вай цигахь министр болх хӀоттича, цо шайга наладить юра вай и система. ТӀаккха со бусалба ву, хьо кхуза керста хьа а веана, хьо тхуна министр вуй, я хӀара вуй бохуш. Иза а хир дуй хаьа суна, вай нохчашна юкъахь. Нохчашна юкъахь. Но цу нахана со нохчи вуй аьлла ша ван гӀерташ ма ву иза. Иза а ца вохуш, цу къоман гӀо деш валахь, вайна мегаш ву иза. А мы управляем. Вай назначить веш ву. ДӀа ийш ма эшна дӀавоккхуш ву иза. Политический, военный, спецслужбистский, оцу хӀумаш юкъе иностранец вац а уьш, цхьа союзный вай цхьа отношенеш йоцурш. А вуьшта социальный, экономический, там, банковская, там, третье, десятое, цига милла а хьа а валийна, хила йиш йолуш ву. ТӀаккха оцу наха хьо бусалба вуй, хьо керста вуй ца бохуш, шайн къоман гӀо дан дезаш, вай къоман дӀахӀотто дезаш ду хӀума. Как вариант боху шуна, ас цхьа заготовка яц шуна сан вало, цхьа норвежец вац шуна, я цхьа швед вац шуна сан цига вало. Как вариант, если аьлла боху ас. Оцунца кхета деза вай. Наши детектор умудряться купить, бо Саид. Не умудряться. Аса, йо, им дика ду тӀаккха седа бала. Да, вай иштта на счету ду шуна, на хорошем счету ду шуна. Дика ма яри, Аслан. Значит, да, обязательно. Аса, так. Ох, TikTok чу алсам комментарийш язйо-кх соьга, аш чул а кхучу. Ну, уже ша вега, ну, цӀа вега хир ма вац, TikTok чу ма вуй в основном доступ, цӀа вега, YouTube чу ма яц доступ, например. Аслан, а если ты сам не сможешь пройти детектор лжи, что тогда, бо? Тогда вы всё это увидите. Шуна массарна гур ду-кх ас и пройти ца яр. Кхин цхьа а хӀума хир дац-кх цунах. Шуна хуур ду-кх, ас дуьйцург бакъ дара я дац. И всё. Так он сам себе предлагает пройти. Гай, я предлагаю себя начать это. Просто цхьаъ соьца хьаволийша, ас цӀе яьхнарш барий. Цхьаъ хьаволий, соьца оха просто так, чтобы, как дурак, цхьаннен уьйш долчу, сох тешийша, сох тешийша бохуш, тӀаьхьа лела сан гӀуллакх ма дац, со цхьана даржехь вац, со рядовой человек, со сайн правозащитная организация ю. Ас гӀо деш болу нах шуьга цхьаммо ас шайн зе дина хезар дац шуна, я хеза дац, хеза а дац. Цундела я занимаюсь своим делом. Со хьалавала гӀерташ вац, со политик хила гӀерташ вац, со ца хила гӀерташ ву, хотя со склонять веш дуккха нах бу к этому, со ца хила гӀерташ ву. Цундела иштта ду. Что сказать тебе, когда это было? А в Чечне испокон веков было, в Чечне испокон веков было, что народ управлял. Народ управлял. А ца хаьа го, цо боху, когда это было, кху чохь Гай бохуш вига, цхьа ник йолчуьнца къамел деш ву. Цо боху, маца хилла къам, нохчийн къам шаьшши Ӏедал карахь долуш, маца хилла боху, тӀаккха вукху, ну, вай оккупаци хилла ма дуй хӀинца. Дагада, хӀара ду аьлла дӀадийца дац, Гай. Но на самом деле 91-й, 93-й, 4-й год кхаччалц хилла вай. Цул тӀаьхьа шина тӀаман юкъахь чӀогӀа вон хан яра кхуза, криминал шадерг долуш. Алал маьрша дацара. Алал митинг ян йиш яцара. Валла, билла яра круглые сутки дӀа а ца йолуш лаьтташ митингаш ма яра. ХӀун деш лаьтташ яра суна ца хаьа, бакъдерг дийцича, ну лаьтташ яра. Хьан алал Дудаевни, Масхановни, гӀой, боьхий, цӀений ца олуш, мила ца Ӏара шена луъург. Дац, меллаг, хьераваьллаг, дог даьттаг, оьгӀазваханаг, вуьшта а, вуьшта а. Хьан а олура. Алал хӀинца. И ю и свобода, и ю и къомехь хилар. Хьалха вай бӀешарахь, советский оккупация, 75 шарахь советский оккупация, цул тӀаьхьа 100, 200 шарахь иштта оккупация, вуьшта оккупация вай дахкар. Конечно, вайн даг ца до. Но ша и къамел дар дац, маца хилла къам, нохчийн къам маьрша бохург, иза, типа, шуна оьшуш яц маьрша ву бохург дуй, маьрша ву бохург дуй. Просто психология человека и къамел деш волу сагана. Оьшуш дац и боху. ХӀунда дац и оьшуш? Цкъа и ца хилла, хилла хьовса ца деза вай. Дикачунна стремиться дан ца деза вай. Кхузахь хӀунда яц коррупция? А? Я минимальный хӀунда ю Германехь, Норвегехь, вай йийцина йолу, Швецехь, Америкехь? ХӀунда ю минимальный? А Россияхь шайга коррупция ю. Потому что болх бан беза цу тӀехь. Стремиться надо к хорошему. Аслан, снова озвучи список. И хӀун список ю цхьа? Детекторе кхайкхинарш. Ва, масан бар уьш, Закаев вар цигахь, шаберш бар кхуьш. Билакиев лично кхайкхина ас, Билакиев, чӀогӀа воккха хьаькамалчо тера ду, связи волуш, хоуьйтуш вац. Ну, видимо, пока занят, тӀом беш хир бу уьш. Билакиев вогӀур ву моьттуш вара со, бакъдерг дийцича. Надежда яра-кх. Коррупция, воровство у нас это как-то узаконить. Искоренить её в России, Чечне невозможно вообще, потому что единственная причина, прочие адаты у нас иные, чем в Европе. Саламу Ахмадову къамел деш ву. Россица вай мел ду искоренить ялур яц, Россия дӀадойлучу тӀаккха вай Ӏадаташ дац суна, Ӏа дуьйцуш долу Ӏадаташ. Тахана вай Ӏадаташкахь муьлхха а балха хӀоттина, и болх лара а беш хьавогӀуш верг, вай и саг просто куьйгаш тӀе уллий лелаво, ма-дарра аьлча дуй, любой хьаькамо шен фирма, организаци йолуш, цигахь хӀума а ца оьцуш, взятка а ца оьцуш, болх беш волу белхало вуй ши, цо просто чӀогӀа сий а деш, лара а веш лелаво-кх и шен иштта белхало. Потому что иштта самородкаш вай йолуш ю. А Ӏедал юкъе, гӀаьскхи Ӏедал юкъе ца вогӀало. Хьо и взятка оьцуш ца хилча, взятка яла а елла вогӀу веза цу гӀаьскхи Ӏедал юкъе. Цундела, а вуьшта вай маьрша хилча, конечно, вай хир ду. Цундела иштта ду шуна Ӏадаташ, и вай Ӏадаташ да, и гӀаьскхи Ӏадаташ ду Ӏа дуьйцурш, уьш вайца догӀуш Ӏадаташ дац уьш. Да, Аслан, список претендентов на полиграф. Ас бина кхуьш уже оглашать йина, суна церан фамилияш даг ца йогӀу, мила вара, а, дагдаийтина, леди. Хьо ма ю вай постоянный зритель. Так. Здравствуйте, Карс. Так. Я не говорю, что не нужна власть народа. ТӀаккха вай цу тӀе гӀерта деза-кх вай, тӀаккха маца хилли иза йийца бохуш. А хилийта, тахана дуьйна да хилийти вай? Хила ма хилли вай иза, вайна юкъехь. Коррупция везде есть. Да, коррупция дукха а ю, кӀезга а йолуш ю, я массана а ю. Ва алейкум ассалам, дерзкий нохчи. ХӀинца гира суна сообщение, дерзкий нохчи. При Дудаеве и при Масхадове была коррупция. Дудаевс уьйчу олуш ца хеза суна. Кхидолчунна ас отвечать ца до хьуна. Дудаевс ахчанаш лечкъина ца хеза суна. Так. Кумовство было близко, на работу ставили. Кумовство хила ца еза. И доцуш-м хи ца нислур ду, нис ца луш хир дац, но надо избавляться. Ну, вай дан дезаш ду-кх иза. Тахана ас цхьаммо, о, вай иштта хила дезар бахара, гӀуллакх хир ма дац и цунах. Вай дина къам ду цунах кхета дезаш. А и кхета совнаха цигахь муха ду? ХӀинца ахь коррупция хила ца еза боху ахь. Всё, давай закон принять до, депутаташ реза бу, парламент реза ю, шадерг принять до. Закон ма хила ма дезий. Закон доцург Ӏедал дац. Закон доцург ерунда, туфта ю. Цундела закон хила деза. Закон, Ӏадат вайн, низам хила деза. ТӀаккха оцу низам тӀехьа тахана взятка оьцуш верг, хӀинца цо, например, 1000 доллар взятка эций, 1000 доллар цо взятка эций, собаре кхаъ боккхура, кхаънаш догӀург олу моьтту суна, взятка оьцучунах. Соьга хьалха вай стримехь вай и взяткаш йийцинчул тӀаьхьа, коррупция йийцинчул тӀаьхьа, нийса дерг яздайша шайна хуучо и дош, кхаъ боккхуш верг ву, я кхаъ доккхуш верг ву иза, цхьа элира-кх соьга, хӀинца даг ца догӀу суна билггал, хӀун олу цунах. Юха и, например, 1000 доллара, масала, 1000 доллар взятка эцна цо. ТӀаккха вай законца, низамца яздина ду. 1000 доллар ахь эцна взятка, кхаъ баьккхина я кхаъ даьккхина ца суна. Ну, и а динехьа, хьуна бӀозза алсам гӀуда туху. Лаьцний хьо, цу тӀехь доказательствами, как положено, хила дезаш ду цигахь, строго ду и тоже. Ӏедало лоцуш а, шен законца лаьцна везаш ву и. Ша лаьцна ма везза, тоже государство, закон ограничено хила дезаш ду, тоже в рамках закона. КӀелхьарваьллий, всё, извини. А доказать ца диний, хьо слабый оперативник хилла, я слабый следователь хилла, всё, я слабый прокурор хилла, это цхьанна бала бац. Валийта ца веза, кӀелхьарвалийта ца веза. ТӀаккха хьалаьцна чу валан 100 тысяч тоха деза цунна. А цуьнан квартира ю-кх 100 тысяч доьхуш. Чуьра араваккха веза кхаъ иза. ГӀуда а тоьхна, закон дина, хӀара дина. ТӀаккха цо гӀовгӀа йо-кх. Цо гӀовгӀа йо, ас даьккхинарг тиша бен дацара, суна хӀара дацара. ТӀаккха цуьнан гергара нах хьабогӀу, вуьйш дӀахӀуьтту. Ва эцча ду тысяча, цо ца эцча, кхечо оьцур ду кхин боху. Вайн хьан ма хаьа, и базарш муха хуьлу. ТӀаккха уьш совцо безий? Беза. Наказать бан безий? Беза. Законца хила дезаш ду шадерг а. Цундела иштта бен дӀагӀур дац. Айкхалин олу, айкхалин ца олу, айкхалин олург хаам бе бохург ду, хьан ала бохург ду. А взятка эцар боху ас. Айкхалин дац иза. Что мог получить кумовство, если даже зарплат не было после войны? Яра хьуна коррупция, гай. Бакъдерг бакъ хила деза шуна, коррупция яра шуна. Дера Масхадов Дудаев волу хан суна даг ца йогӀу, суна цкъа хилла а волуш ца хезна суна цу хенахь коррупция. Масхадов волуш яра шуна коррупция. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан массеран дӀакхелхинчеран. Жоп уже церан книга дӀакъовлера, цара шаьш лур ду, шаьш лелийначунна жоп. Ну, дийна бисинчаьрга коррупция ца хилийта хьовса деза-кх вай. Марша вогӀийла, вени види вийци, марша, ва алейкум ассалам, Дала везийла. Так. Ас оха тӀаьхьа сайн стрим дӀачекхйоккху ас, вежарий. Йижарий. Аса фамилия бен признавать ца йо, мегаш ду, мегаш ду леди. Оха тӀаьхьа сайн стрим дӀаерзайо, вежарий, йижарий. Дала мукъалахь, пӀераскан дийнахь, гӀазкхийн маттахь стрим ма ду вай. Ну, уведомление шайга гур ю-кх шуна. Дала сагӀа дегӀар. СагӀа дегӀар ца олура цара, по-моему. Аса взятка олу дош вай хилий те? Ша взятка дацара, соьга элира хьуна цӀе а йоккхуш цунна, иштта олу цунна аьлла. Кхаъ баккхар дара иза, я кхаъ эцар дара моьтту суна, кхаъ эцар дара моьтту суна иза. Иштта цхьа дош дара-кх иза. Ша взятка ца хилла, цхьа обозначение преступления ма ю иза, тяжкий. Ца хила йиш яц, хӀунда аьлча нохчашна юкъахь и преступление лаьрра ю-кх всегда. ХӀунда честный воцург честный ма ваций. КъайлахӀ сагӀа дегӀар. Ша иштта дацара къайлахӀ сагӀа дегӀар. СагӀа доьхуш ма вац иза. СагӀа доьхуш верг-м сийлахь ву шуна, взятка оьцуш верг. ТӀаккха сагӀа доьхуш верг-м шен сий переступить дина сагӀа доьхуш ву. А хӀара ша долу нехан хьакъ, нехан Дала шена доверить дина шен гӀомо иза йоккха ямартло ю цо еш ерг. Ну, ладно. Оха тӀе дӀаерзайо вай стрим, Дала диканиг дойла, коррупци дӀайолийла вайна юкъера, детектор лжи юкъайогӀийла вайна. ТӀаккха суна интересно, хӀунда аьлча шуна молланаш бац, уьш детектор тӀе ховш бан интересно дара-кх суна, детектор лжи юй, хьо Делах тешаш ву я вац аьлла, цуьнга цхьа хаттар дан. Хьо Делах тешаш вуй я вац аьлла, молланаш ховшийр бара-кх ас цу детектор тӀе. Оха тӀе ас стрим дӀаерзадо, шадерг а Ичкери хир ду, буьйса декъала йойла, массеран а марша Ӏойла, Ӏадика йойла. Буьйса декъала йойла. Ягор яра, молланаш ягор яра боху СС. Сийна цӀеблатар яра цунах, уьш тӀехуьйсучу хенахь, оцу детектор жийти экспертизе охьахуьйсуш. Мегар ду, Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла шу шадерш а. Кеста хаза кхаьънаш хир ду шуна, нохчий. Супер хаза кхаьънаш хир ду шуна. Гур ду шуна. ГӀаьскхаший пес йогӀеш ю шуна, йоӀе йолийна бен.